This call is now being recorded. Let us begin with the few topics that are left for us to discuss. Has the paper on Did you go through the newspaper today? At least the headlines. Kamrup Express luckily save all, no? মানে ঘটনা হ'ল তেনে ডাঙৰ ডিব্ৰুগড়ৰ ওচৰত ৰেলৱে ইঞ্জিনটো ওলাই গৈছিল গম পাই নে কলিকতাৰ পৰা আহে ৰাষ্ট্ৰপতি চোৱা নাই এবাৰ So কিবা খুজিছিলে নেকি না বোলো আছে পেপাৰ চাইছে নাই So নাই আজি চোৱা নাই অলপ দেৰিকে চাম নহয় তাক মই কৈছো যে আজি এটা ইনসিডেন্ট এটা দিছে যে there was a train accident মানে ট্ৰেইন এক্সিডেন্ট নহল কামৰূপ এক্সপ্ৰেছখনৰ মানে সাংঘাতিক মানে ঘটনা হ'ল আগফালৰ হেৰিটো ওলাই গ'ল ইঞ্জিনটো নাই ন মই কিয় ক'লো railways আৰু বা train accidents as a topic again it is an institutional হেৰি এটা problem এটা so perennial problem ট্ৰেইনত এক্সিডেন্ট হৈ থাকে মাজে মাজে মেজৰ এক্সিডেন্ট হৈ থাকে কেতিয়াবা আপোনাৰ কেছ ষ্টাডিটো সুধিব পাৰে বা জিএছ পেপাৰটো পাৰ্টৰ হিচাপে সুধিব পাৰে যে এইটো কি কিয় হয় বা হোৱাট আৰ দ্য ষ্টেপছ that are taken বেছিক কথা কিছুমানটো আপোনালোকে জানিব লাগে আই হোপ কাবাচ চাবাচৰ কথাটো শুনিছে চাগে ন কাবাচ বুলি এটা আছে এটিপি বুলি এটা আছে অট'মেটেড হেৰি আমি মানে বেছিক কথা কিছুমান কওঁ বিকজ ইউ নেভাৰ ন কোনটো ফৰ্মত পৰীক্ষাত আহিছে কজেছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি মনত ৰাখিব লাগে মেজৰ কজ ইজ ডিৰেইলমেণ্ট হেৰিৰ পৰা নামি যায় মানে ট্ৰেকৰ পৰা ওলাই যোৱা সেইটো আমি মাজতে উৰিষ্যাটো দেখিছিলো ন উৰিষ্যানে ঘটিছিলে যে এটা মেজৰ ইনচিডেণ্ট হৈছিলে কলিজন হৈ পেলাই ডিৰেইলমেণ্ট হৈছিলে so এটাতো অট'মেটিক ডিৰেইলমেণ্ট it is like the kind of incident that was thankfully avoided in Dibrugarh so similar to that instances such events keep on happening so derailment এটা কারণ হয় collision is a reason so signaling or কারণে বিভিন্ন কারণের কারণে collision মানে collision is a cause of train accident এর police reform part নহয় দেই এটো we are talking about train accidents just news to দেখি পেলাই মই ভাবিলো কিবা এটা instinctively ভাবিলো যে maybe you need to know যে কি কি কারণে হয় আৰু কি কি সলিউশন আছে জাস্ট বেসিক পয়েন্টার্স কিটা দেন সিগন্যাল ফেইলিয়ার হয় সিগন্যাল ফেইলিয়ার ইজ এ রিজন আৰু তাৰ পিছতটো এটা ক্লাসিক কেস লেভেল ক্রসিং এতিয়াও আমাৰ আনমেন লেভেল ক্রসিং আছে লেভেল ক্রসিং এক্সিডেন্টস হয় আৰু another reason is overcrowding and overspeeding that also leads to accident so these are across a spectrum that has been that has seen many deadly events happening okay so obviously it is something very important the train accidents
Japolobi, we are discussing about train accidents. Okay, because as the other news asile, a Harrier board, Kamakya Express, Kamrup Express avoided. Kamrup is a Horegat Express, Motor, train. Yeah, good morning. So it thankfully missed. ডিব্ৰুগড়ৰ কালি ডিৰেলমেণ্টটো সেইটো so hey মানে তেনেকে কোৱেশ্চনটো ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় বাট ইন জেনেৰেল এক্সিডেন্টছ ট্ৰেইন এক্সিডেন্ট বা ৰেলৱে ছেফটিটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট মাজে মাজে নিউজত আহি থাকে এইটো লৈ আৰু যোৱা বছৰ আৰু এটা ইভেন্ট হৈ গ'ল ন বহুত ডাঙৰ ঘটনা হৈ গ'ল হেৰিয়ত ক'ত হৈছিলে উৰিষ্যাত নে বেংগলত হৈছিল নহয় ওপৰত তেতিয়াওতো বহুত হেৰি হৈছিলে তাৰপিছত আৰু যোৱাবাৰ উৰিষ্যাত হৈছিলে এটা মেজৰ আছিলে ছাৰ মেজৰ ইনচিডেন্ট হৈ আছে সেইটো কাৰণে মানে কি হয় কোৱেশ্চনটো কিবা এটা নহয় কিবা এটা ফৰ্মত আহিব পাৰে কাৰণ যেতিয়া ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ৰিলেটেড কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ লগতে এইটো কথা ইম্পৰ্টেণ্ট ন এক্সিডেন্টছ আমি ৰোড ছেফটিৰ ওপৰত পঢ়িছো তেনেকে ৰেলৱে ছেফটিও ইজ এ মেজৰ ইছ্যু বিকজ অবভিয়াছলি ৰেলৱে ইজ দ্য মানে লাইফ লাইন না মানে ইফ ইউ কনচিডাৰ মানে ইণ্ডিয়া ইজ নাও আই থিংক ইট ইজ দ্য ফ'ৰ্থ লাৰ্জেষ্ট ৰেলৱে নেটৱৰ্ক ইন দ্য ৱৰ্ল্ড আৰু নাম্বাৰ অফ পিপল কমিউটিং ডেইলি ইজ মানে বহুত বেছি ৱৰ্ল্ডৰ আটাইতকৈ হাইয়েষ্ট মানে ইফ ইউ লুক এট ৱেল ফাংচনিং মানে ট্ৰেইন নেটৱৰ্কছ লাইক বোম্বে চম্বে তাততো গোটেই লোকেল ট্ৰেইনছ আৰ লাইক দ্য লাইফ লাইন হয় নাই আৰু ইকনমিক ইম্পেক্টটো আছে ৰেলৱে বিকজ ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন বা আমাৰ গুডছৰ কাৰণে হয় নাই ক্ৰছ ছাবচিডাইজ কৰি পেলাই যদিও আমাৰ মানে প্ৰপাৰ অপটিমাম ইউজ আমি কৰিব পৰা নাই ৰেলৱে এজ এ source or you can say sorry railway as a medium for transporting economic goods কিন্তু still বহুত বস্তু হয় so ট্ৰেইনৰ সেফটি এটো কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু জেনেৰেল আমাৰ কমন পিপল অফ ইণ্ডিয়া are dependent on railway long distance travel কাৰণে এটো কাৰণে it is very significant no doubt the number of train accidents has gradually declined say in the last 10 years the numbers have come down it is not as big as it used to be in fact etiato amar major accident to ebilak level crossing or related hey nohoy amar maximum hoy either derailment নহলে collision so ami etia hetu karone amar solution ba mane what are the mane steps that is required hetu to amar technology solution bilak besi important hoy jay jodio ami mane as a whole মানে what are the steps to reduce train accidents in India বুলি যদি কোৱেশ্চন এটা আহে তেতিয়াহলে স্টেপছত আমি অবভিয়াছলি হেতু প্ৰথমটো যেনেকে ৰোডৰ ক্ষেত্ৰত কৈছিলো ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বেটাৰ কৰা ইয়াতো সেই ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰৰ ওপৰতে আমি ক'ব লাগিব প্ৰথম কথা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আপগ্ৰেডেশ্যন ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট স্পেচিয়েলি ফৰ নৰ্থ ইষ্ট ইয়াতে হাই স্পীড ৰেলৰ কাৰণে ইয়াত আমাৰ ইমান হেৰিটো নাই ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইজ নট very good so if you talk about track modernization track maintenance ebilakor issues ahi thake if you want to handle high speed trains etia amar yate jodi mane the kind of ebilak je Vande Bharat type train bilakor karone it is mane there is a substantial amount of risk that is involved in tracks of the northeast and so abar jodi apalok monot ase Haflong railway station Haflongor phale je banpani hoisile 2022 asile gote station was washed off na so building infrastructure in a seismologically fragile geologically fragile region that is a big challenge second thing that is important is signaling system we need to implement advanced মানে automatic train control বা মানে যেটো আজিকালি মেজৰ কান্ট্ৰি বিলাকত to these are all automatized so but India to আমি এতিয়াও level crossing বিলাক to manual হয় ন এটা মানুহ আহি পেলাই গেটখন খুলিব গেটখন বন্ধ কৰিব so মানে হৈ যায় signaling error হৈ যায় বা মানে ট্ৰেইনৰ মানে ড্ৰাইভাৰে লোকো পাইলটে proper time delay that is also I mean it is like incident is a maximum human error karone hoy ase so signaling system needs to be upgraded tar bisor ami kobo paru amar sibila bridge and tunnel safety that is very important apolate rameswaram goise niki
Has anybody visited Rameswaram? Yes, no, no. So কি হয় ৰামেশ্বৰম কেতিয়াবা পালে যাব মানে এটা বিৰাট মজা এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে তাৰ যিটো ট্ৰেইন মানে ৰামেশ্বৰমৰ পৰা আপুনি যেতিয়া হেৰিয়ত আহিব ট্ৰেইনত যদি আহে চেন্নাইলৈ বা চেন্নাইৰ পৰা গৈছে আপুনি গোটেই সাগৰত যিটো অল্ডেষ্ট ইণ্ডিয়াৰ মানে চি ব্ৰিজ আছেতো তাত মানে হেৰি ট্ৰেইনৰ কাৰণে আৰু ট্ৰেইনখন আহে বহুত লাহে লাহে আহে আৰু এভৰি ডে তাতে মানুহে গৈ পেলাই মানে এটা ইনস্পেকশ্যন পইণ্টছ আছে এভৰি ডে এভৰি নট পকায় কাৰণ সাগৰৰ ঢৌ ফ'ৰ্চ ইজ ইউ কেনট ইমেজিন চ' ইউ নিড ডেইলি মেইনটেনেঞ্চ চ' সেইবিলাক ক্ষেত্ৰত ব্ৰিজ ছেফটি টানেল ছেফটি এইবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ৰেগুলাৰ ইনস্পেকশ্যন হয় নে নহয় চ' দ'জ থিংছ আৰ এচেঞ্চিয়েল এইবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰতে পৰি যায় তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰোঁ টেকনলজি ইণ্টিগ্ৰেশ্যন ইয়াতে আমাৰ ৰেলিভেণ্ট টেকনলজি আছে we have what is called as Kabach শুনিছে চাগে Kabach indigenously developed automatic train protection system so if it is deployed not on all routes but mainly in South and Central Railway it is there but it needs to be this needs to be introduced most routes especially যিবিলাক বহুত busy roads so you need it তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰোঁ ৰিয়েল টাইম মনিটৰিং আজিকালিতো এইটো আমি ট্ৰেক কৰিবলৈতো কৰোৱে ন জিপিএছৰ থ্ৰুদি ট্ৰেইন কি পাইছে ক'ত পাইছে so to monitor real time movement rather than relying on signals manual signals it is important then you can say using the emerging technologies like say machine learning বা এইবিলাক কৰি পেলাই AIS use কৰি পেলাই we can actually better anticipate any potential dangers especially ধৰক কিছুমান ধৰক এনিমেল হিট চিট হৈ থাকে ন এই যে হাতী চাতি খুন্দিয়াই দিলে এইবিলাকতো এভইড কৰিব এনেকুৱা নহয় যে হাতীটো খুন্দিয়ালে ট্ৰেইনখন বাগৰি নাযায় কিন্তু ৱাইল্ড লাইফ বহুত লছ হয় ন বহুত জেগাত তাৰপিছত drones you can use for inspection আমি সুনামি টুনামি প্ৰেডিকশ্যনৰ কাৰণে যিবিলাক কি কৰোঁ কিছুমান বুৱইছ বা কিছুমান চেঞ্চৰ্ছ কিছুমান সাগৰত থৈ দিওঁ যাতে any change in the ocean parameters it is reflected in the sensor and then the prediction of any danger can be done in a relatively accurate way so সেইবিলাক আমাৰ কাৰণে important হয় technology and infrastructure it is very important and then third is your human resource training capacity building so এইটোতো আহিব এটা aspect আমি ট্ৰেইন কৰিব লাগিব আমি kind of মানে make them aware about the kind of responsibility that they are facing এটা যে সার্ভিস আছে IRTS শুনিছেনে Indian Railway Traffic Service have you heard about it you know I have one friend who is there and he told me it is actually more busier than police এনেকুৱা thankless job হয় ন Indian Railway Traffic Service you are like on the you are always on duty very and because of the nature of this thing na 30 din চলি থাকে ন ট্ৰেইন
So it's a thankless job. So আমি no doubt ট্ৰেইনিং লাগে তাৰ লগতে মানে এটো পুলিচৰ কাৰণেও এপ্লিকেবল বা এনি হাই ইন্টেন্সিটি সার্ভিস সে মেডিসিন বা ডক্টৰস পুলিচ এনেকুৱা ৰেলৱে পাৰ্সনেলস we need what is called fatigue management policies এইবিলাক এটা ইনোভেটিভ সলিউশন হিচাপে আপোনালোকে দিব পাৰে fatigue management policies মানে we are hours খিনি আমি ৰেগুলেট কৰিলো এনশিওর কৰিলো যে প্ৰপাৰ ৰেষ্ট পাইছে নে নাই যাতে যেতিয়া কৰি আছে তেতিয়া অপটিমাম লেভেলত আছে নে নাই আদাৰৱাইজ আমি তো মেশিন টাইপ ট্ৰিট কৰো ন পুলিচৰ ডিউটি ডক্টৰৰ ডিউটি আপোনালোকে মানে সিহঁতৰ মাইন্ডছেটটোৱে বেলেগ হৈ যায় শান্তিৰে খোৱাৰ এই মজাটো নাই মানে এতিয়াতো আপোনালোকৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে শান্তিৰে হ'ব বাট এটলিষ্ট অপশ্যনটো আছে ন নপঢ়ো বুলি পেলাই ফোনটো থৈ পেলাই হৈ যাব পাৰে এইবিলাক চাকৰিত মানে অপশ্যনে নেকি so it is again to create a robust workforce this is an important aspect that we need to highlight আমি অকল মানুহক ডিউটিৰ ৰেসপন্সিবিলিটিৰ কথা কৈ স্যাক্ৰিফাইসৰ কথা কৈ বা পেৰ কথা কৈও মানুহক সাস্টেইন কৰিব because we are humans we have our own we are regulated by our body and our biological body has its limitation so এইবিলাক যদি আমাৰ পলিচিজত নাহে তেতিয়াহ'লে তো হিউম্যান এৰাৰ্স বিলাক তো হৈ থাকিব ন আৰু মই ভাবো ফেটিক মেনেজমেন্টটো এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় বিকজ আমাৰ এতিয়া যিবিলাক এক্সিডেন্ট হয় ম্যাক্সিমাম হিউম্যান এৰাৰ হয় তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো পলিচি বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত policy like strict safety regulations বিলাক properly follow কৰিছে নে নাই accident investigation properly হৈছে নে নাই to ensure that মানে আমাৰটো কি জাস্ট মানে কভার আপ টাইপে হয় ন যাতে মানে কাক ফসাব পাৰো কাক হেৰি কৰিব পাৰো কিন্তু accident is a learning process although it is a very terrible way to learn things but it is also a learning method so that should not be missed so similarly পরীক্ষাত যদি আপোনালোকৰ accident হৈ যায় পৰীক্ষাত এটো কোৱা নাই মানে পৰীক্ষা বেয়া হৈছে যাৰ হেতু এটা লাৰ্নিং প্ৰসেস হয় আমি দুখ কৰি পেলাই বাদ দি পেলাই সব এই কৰি পেলাই পাহৰি যাম কেদিনমান কান্দি থাকিলো কিন্তু it is important to investigate your accident if it happens God forbid it should not happen but we seldom do the investigation of the accidents or any wrong decisions or wrong place that we find ourselves in we just want to shove it away পাহৰি যাব বিচাৰো আৰু investigation হলে obviously accountability will be enforced আমি কি কৈছিলো আমি যে এটা যে নতুন accountability এটা শিকিছিলো যে লাষ্টত যে কি আছিল শুনে নে accountability এটা টাইপৰ কথা যে কৈছিলো মনত পৰে নে actionable accountability মনত পৰিছে নে পৰিছে মোৰ এতিয়া মনত পৰে মোৰো আপোনালোকৰ নিচিনা অৱস্থা পৰীক্ষা দিয়া সময়ত পৰীক্ষা দিয়া প্ৰেছাৰত বস্তুবিলাক মনত নাহে কিন্তু এই প্ৰেছাৰটো যদি কমকে ফিল কৰা যায় তেতিয়াহ'লে ব্ৰেইনে মেছেজ দি দিয়ে কাৰণ এটা কনটেক্সট মনত আহে ন যে এইটো পৰিস্থিতি এইকেইটা কথা ভাবোতে মোৰ এইটো আহিছে চ' এতিয়া আকৌ মই সেনেকে ভাবিলে আহিছে কানেক্টেড বস্তুবিলাক মনত থাকে ন মেমৰি ইজ এন আৰ্ট মানে বস্তুবিলাক আমি কোৰিলেশ্যনতে মনত ৰাখো কিছুমান কোডছ বনাই পেলাই মনত ৰাখো যেটো মানে আমি পাহৰিব নোৱাৰো বা আমি জনা বস্তু এটাৰ লগত লিংক কৰি পেলাই যাতে মানে ইউ গেট ইট স্যাৰ ইয়াৰ আগৰবাৰ জীৱন ডিঙা স্কিমটো আহিছিলে নহয় 10 মাৰ্কছত তাৰপিছত মই মানে সেইটো স্কিম একেবাৰে পঢ়ি যোৱা নাই মই বুলি না বহুত ষ্টুডেণ্টে তেনেকুৱা হৈছে তাৰপিছত মই ভাবিছো জীৱন ডিঙা মোৰ জুবিন গাৰ্গৰ গানটো মনত পৰিছে ডিঙা মেলি দে ডিঙৰা নে তাৰপিছত ডিঙা মানে এইটো নাওৰ লগত ৰিলেটেড
আৰু লাইফৰ নামতো নহয়, এইটো নামৰ কানেক্টিভিটি কিবা হয়। তাৰপিছত মই সেইটো মিলাই পেলাই স্মল বোৰ্ড কানেক্টিভিটি কিবা কিবি লিখি থৈ আহিছো আৰু অকনমান, তাৰপিছত আহি পেলাই চাইছো কাৰেক্টে হয়, মানে একেবাৰে আউট অফ ট্ৰেক নহয় মানে স্যাৰ। জাষ্ট নহয় বঢ়িয়া এটা বস্তু মই মিছ সেইটোৱে কৰিলো লাগে। যে গভৰ্ণমেণ্ট সাবচিডি ৱৰ্ডটো লিখি দিয়া হলে আনসাৰটো মানে কমপ্লিটে হৈ যায় স্যাৰ। সেইটোৱে লাগে আৰু চব জানিম যে এইটো কথা নহয় ন, জাষ্ট মানে আমাৰ নিজৰ বুদ্ধিৰ পৰা কি হ'ব পাৰে। তো সেইটো বেচিকেলি বহুত এক্সিডেণ্টৰ ওপৰত গানটো আহি গ'ল মানে ন। স্যাৰ মোৰ পুৰা ইকো হৈ আছে মোৰ মাইণ্ডত কুৱেশ্যনটো দেখাৰ লগে লগে। মই এইটো গানটো মনত আহিছে, এইটো নাওৰ লগতে ৰিলেটেড হয় মানে। নাই আমাৰ ইয়াৰ স্কিম বিলাকতো চবতো বুজিয়ে পায় ন, অৰ্থটো বুজি পালে। জীৱন ডিংগা, এতিয়া ডিংগা মানে যে নাওৰ কথাটো কৈছে সেইটো বহুতে নাজানিব দেখোন। তাৰপিছত আৰু বেলেগ কিবা কথা ক'ব পাৰো নেকি? ইমাৰ্জেঞ্চি ৰেছপন্স আমি চব কাম কৰিলো, এইবিলাকতো পলিচি লেভেলত বা হেৰি কৰিলো, বাট এটা ইমাৰ্জেঞ্চি ৰেছপন্স এণ্ড ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্টৰো আমাৰ এটা পলিচি থাকিব লাগে। তাৰমানে যে কুইক ৰেছপন্স টিম আছে নে নাই আমাৰ, QRT, কুইক ৰেছপন্স টিম, ট্ৰেইনড পিপল হু আৰ এবল টু ৰেছপন্ড কুইকলি টু ইমাৰ্জেঞ্চি, সাইমুলেটেড মানে আমাৰ ড্ৰিলছ, ৰেগুলাৰ ড্ৰিলছ হয় নে নহয়? আৰু লং টাৰ্মত আমি ক'ব পাৰো কেইটা পইণ্ট দিলো, 1 2 3 4 5 আৰু এটা দিব পাৰি। লং টাৰ্মত উই নিড প্ৰপাৰ collaboration মানে ইণ্টাৰনেশ্যনেল collaboration কৰিব পাৰি। এতিয়া জাপানৰ লগত আমি কৰো collaboration and research কৰিব পাৰো, মানে look into new technologies, look into new ideas about enhancing the railway safety, হয় নে? So এইবিলাক কৰিলে আৰু proper coordination maintain কৰিলে with say railway authorities, public at large, then we will be able to create an situation where we can avoid it to the maximum. কথাটো হৈছে কি, আমি কণ্টিনিউয়াছলি ইভেলুৱেট কৰি থাকিব লাগিব, আমি কণ্টিনিউয়াছলি এডাপ্ট কৰি থাকিব লাগিব নতুন টেকনলজিৰ লগত, নতুন প্ৰেক্টিচ, বেষ্ট প্ৰেক্টিচৰ লগত। আৰু মানে the point is we should never be complacent about this things. Yeah, having discussed these things, আপোনালোকে এটা মানে আইডিয়া এটা পাইছেনে এই পইণ্টছ বিলাকে আমি যিকোনো ডিজাষ্টাৰৰ ক্ষেত্ৰতো ইউজ কৰিব পাৰিম, এনি ডিজাষ্টাৰ প্ৰিভেনশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত এইবিলাকেই হ'ব। টেকনলজি সলিউশ্যন এটা থাকিব, হিউমেন ৰিচোৰ্চ সলিউশ্যন এটা থাকিব, ৰিচাৰ্চৰ কথা এটা থাকিব, ইমাৰ্জেঞ্চি ৰেছপন্সৰ কথা থাকিব, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আপগ্ৰেডেশ্যনৰ কথা থাকিব। ইয়াৰ উপৰিও স্পেচিফিক কিবা কিবি হ'বও পাৰে, কিন্তু মোৰলেছটো এইবিলাক কথাই থাকিব ন। So again, I will re-emphasize this thing, এইবিলাক যে পইণ্ট আমি মাইণ্ডত ৰাখি আছো। আৰু মেইনছৰ প্ৰিপাৰেশ্যনটো আপোনালোকে ইমান দিনে গম পাইছে, ইট ইজ এবাউট প্ৰিপেয়াৰিং দ্য কীৱৰ্ডছ, প্ৰিপেয়াৰিং দ্য কি পইণ্টছ, যে এইটো ৰিলেটেড এইকেইটা কথা। মানে মোৰ পৰীক্ষা কেতিয়া ভাল হ'ব, কুৱেশ্যনটো দেখি মোৰ মাইণ্ডত 10টামান নতুন আইডিয়াজ আহিব লাগে, মানে নতুন কীৱৰ্ডছ, অ'কে এইটো লিখিম, তেতিয়া পৰীক্ষাটো ভাল, তেতিয়া প্ৰশ্নটো ভাল। চ' সেই বস্তুটো আপোনালোকে বিভিন্ন হেৰিয়তো এইবিলাকে হ'ব, আমাৰ ভাবাৰ ৱেটো লাগে ন। জেনেৰেলি মানুহে কি কৰে, লিখি দিম কিবা এটা লিখি দিয়াৰ লগত আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আপগ্ৰেডেশ্যন, টেকনলজি ইণ্টিগ্ৰেশ্যন, এইবিলাক শব্দ মানুহে উইদাউট প্ৰিপেয়াৰিং অল দিছ টাৰ্মছ, আমিতো নাজানো। কোনোবা যদি সৰ্বজ্ঞানী হয়, শেক্সপিয়াৰৰ ৰিলেটেড হয়, ব্লাড মেবি এংলো ইণ্ডিয়ান কাইণ্ড অফ, আই ডোন্ট নো, তেতিয়া আহিব পাৰে, বাট আদাৰৱাইজটো নাহে। অৰ্গেনাইজ ৱেটো কেতিয়াও নাহে, নিজৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চৰ পৰাই কৈছো। মানে আমি একদম লেম পইণ্ট লিখো। এতিয়া আমাৰ এইটো মানে নিউজটো মই দেখি পেলাই এটা ট্ৰিগাৰ এটা হ'ল, ভাবিলো যে ৰেলৱে ছেফটিৰ ওপৰতো কিবা এটা কথা মানে আমি আলোচনা কৰাটো দৰকাৰী। You never know what form it might be helpful. Police reforms is the topic that I wanted to start with today. So when we talk about police reform, police, ভাল লাগে নে পুলিচ?
হেমাৰটো হেৰিটো পুলিচৰে যাব, পল্লৱীটো পুলিচৰে যাব, তাতো লাগিব অবভিয়াছলি ন। So you should know this thing. Question ahok nahok. Again, it will be relevant for you to analyze many internal security related issues or governance related issues. Prime Minister to মাজতে one nation one police কথাও কৈছিলে 2 বছৰমান হ'ল, তাৰপিছত এইবিলাক নাইকিয়া হ'লে। But if this government is interested for this regard, I think one nation one fertilizer, one nation one police, one nation one masala, one nation one tea, এইবিলাকে কৰিবলৈ বাকী আছে আৰু one nation one election, মানে চব এটাই হ'ব আৰু কিমান ক্ষেত্ৰত one nation one এইটো আছে, one rank one pension, that is their favorite phrase, one dash one dash. No, one nation to থাকিব, one nation one dash এটাতে fill up কৰি থাকে। So when we talk about police is a state subject. Schedule 7 or list 2 plus 7, it is part of the state list. So that makes it I don't know in what context Prime Minister wanted to create one police. Actually one nation one uniform কথা কৈছিলে, আমাৰ পুলিচৰ ইউনিফৰ্ম সবতে বেলেগ বেলেগ হয়তো অলপ। Police is a state subject, so it is the state government is in control of the police. So আমাৰ এতিয়া যিটো এক্টৰ ওপৰত, that is the Police Act, this is a British era act. The Police Act is the regulating act for the present policing system in India. It is 1861 or act, ঠিক আছে। But মানে এনেকুৱা নহয় যে entire policing responsibility rests with the state, because আমি যদি চাওঁ again if we look at the 7th schedule, there we can find that protection from internal or external disturbances and central police forces by intelligence, all these areas center, it is part of the center's domain. So we can say that with respect to policing activities, মানে অকল পুলিচ what we call Assam police এটো বুলি নহয়, policing activity to সব বস্তু আহিব ন, যে checking intelligence কথা থাকিব, security related activity থাকিব, so the responsibility is shared. It is shared between the center and the state. যদিও আমাৰ ধৰক public order, police force has policing is different from police na. Policing মানে every activity related to policing, but police is that force which enforce those things. So police আছে, তারপর prisons, এইবিলাক সব স্টেটৰ আন্ডাৰত পৰে। But আমি অলৰেডি কৈছো যে internal disturbance, central police force যিবিলাক আছে CAPF, intelligence, এইবিলাক to it is the domain of the center, whereas electioner সময়ত আমি দেখা পাওঁ central forces are deputed. So আমাৰ যে IPC আছে, IPC নহয় আজিকালি কি কয় এখন BNS আৰু CRPC BNSS ন, এই BNSS এইবিলাক বস্তু clearly defined আছে, আৰু the role is মানে it fixes responsibility on both state and center to do policing activities. Are there are certain aspects where it falls fairly and squarely with the center, especially say conducting of election or internal disturbance. Central forces can come and play the dominant role. But again, যেতিয়া coordination nathake, say in a state like West Bengal, it is
it creates conflict. There is lack of coordination among forces. So এইবিলাক politicize হৈছে ন, মানে politics dominate professionalism. Actually, if police should function in a professional manner, whatever they are trained to do, they should do. But আমাৰ ইয়াতে তো policing is a politicized activity, না? মানে there is a kind of মানে the political system or politics kind of influence the police to act or not to act. So that is a problematic area, politicization of the police force. আৰু আমি যদি মেয়াৰ মানে limitation, এটা major limitation চাওঁ, lack of sufficient policemen. So আমাৰ per lakh population, we have only 155 police. That is so limited. If you consider developed country বিলাকত কেনেকুৱা policing ratio? Police to public ratio, it is around এতিয়াতো এইটো আৰু 152 হৈছে, আৰু ডেভেলপ কান্ট্ৰি বিলাকত under 100 থাকে. So it is a fact that the number of policemen compared to the population that we have is very less. So এটাতো আমাৰ মানে ৰিফৰ্মছৰ কথা যে কৈছো, পুলিচ ৰিফৰ্মছ কেলে লাগে? Because we need to modernize our police force, we need to train them better, we need to equip them, and most importantly, we need to depoliticize them and ensure that they function in a professional manner. আৰু আৰু এটা aspect হয়, because the personnel are less, they are overburdened. So their expertise, professional expertise, do not really materialize. এতিয়া চাওক, as এখন থানাত এজন মানে কোনোবাজন SI আছে, he will have around 10-15 cases to investigate. So প্ৰত্যেকটো কেছত ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিবলৈ টাইম লাগিব, সময় দিব লাগিব, মেণ্টেল এনাৰ্জি দিব লাগিব. তাৰ উপৰিও তেওঁৰ VIP ডিউটি থাকিব, ল এণ্ড অৰ্ডাৰ ডিউটি থাকিব, কিবা ক'বাত বোলে ছাডেন কিবা এটা নতুন ইনচিডেণ্ট হৈ গ'ল, সেইটো থাকিব. চ' এটা মেজৰ ৰেকমেণ্ডেশ্যন সদায় এইটো আছে যে ইনভেষ্টিগেশ্যন আৰু ল এণ্ড অৰ্ডাৰ, এই দুটা বস্তু ছেপাৰেট কৰিব লাগে. যে whoever is investigating, that should be a separate or specialized domain. The same person should not be given the charge of both regular policing duty as well as investigation of crimes. It is an overburden. So এইবিলাক বস্তু আমি ঠিক কৰিব লাগে, ট্ৰান্সফাৰ পোষ্টিং লৈ পেলাই যিবিলাক মানে আনচাৰ্টেনিটি হৈ থাকে এইবিলাক ঠিক কৰিব লাগে. So মাজতে কি হৈছিল, পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ষ্টেণ্ডিং কমিটি gave a report on police reforms, police training and modernization. So in 2022, Parliamentary Standing Committee gave certain recommendations. Those recommendations are relevant for us as pointers for the exam. So PSC recommendation kita ki asile? Prothom kotha koisile, there should be a independent police complaints authority. Etia amar ase, we have this authority called SPEC ne ki koy, SPEC ne speak ne ki bata koy. Etia police complaint authority ki, let me check. Not very functional.
There is an organization, but again, now this body has recommended a centralized complaints authority. Then second thing it has recommended is to ensure 33% women representation in police force. Tarpiছত কৈছে separation of investigation and law and order. Law and order and investigation should be separated. Tarpisot, it has also talked about virtual trials. কোভিডৰ সময়ত হৈছিলে এতিয়া আকৌ সেইটো মানে মানুহ প্ৰডিউচ কৰা মানে ভিডিঅ' কনফাৰেন্সিং ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এতিয়া কোৰ্টছবিলাকত আছে but again preferred option is to physical to have the physical presence of the person, but this parliamentary standing committee has recommended that trials should be virtual. Then it talked about de-stress মানে যেটো আমি কৈছিলো fatigue management ৰ কথাটো কৈছিলো de-stress বা fatigue management ৰ কথা আমি fatigue management বুলি লিখি দিব পাৰো police personnel তাৰপিছত underutilization of funds for modernization. So parliamentary committee found out that the funds that is allocated for police reform, say technology ক্ষেত্ৰত বা infrastructure ক্ষেত্ৰত যিবিলাক আহে, so those are not used. So সেইটো ক্ষেত্ৰত it's saying that this thing should be integrated. ইয়াৰ উপৰিও it also emphasized that or it raised concerns that police reform is something that is not a new thing. আগতে Supreme Court mandated panel আছিল B.N. Sri Krishna panel, তাৰপিছত Prakash Singh committee, all those bodies, they have recommended police reforms from time to time, but this committee, this parliamentary standing committee has highlighted the fact that reforms on those previous recommendations are very slow. So concerns were expressed over slow progress of police reforms, which actually indicates insincerity on the part of the authorities who are able to do it. Maybe they don't want to reform. Otherwise, it shouldn't have taken so long. So, ইয়াতে আমি যে দেখিলো এই recommendation তার মানে কি এই recommendation also highlights the issues associated with policing. So এটা আছে যে there is the you can say misuse of power বা harassment of public. Harassment of public সেইটো এটা issue হয় হেতুৰ কাৰণে witnesses. তাৰপিছত it is gender ratio is perverted because crimes against women বহুত হয় আজিকালি বা women criminals ক্ষেত্ৰতো বা crime against women ক্ষেত্ৰতো we are not having sufficient amount of women police. Then এটো কথাটো কলোৱে যে overburden ৰ কথাটো overburdening is an issue. তাৰপিছত এটো infrastructure is an issue or infrastructural bottlenecks is an issue. There's to fatigue is an issue, or human capability is an issue. Capability of the personnel. To fund utilization. Funds in general is an issue. Poisa use kora nai ba poisa kom ase aru it shows that lack of political will. Lack of political will is an issue.
to bring in reforms. So এইবিলাক আমাৰ police related problem হয়, infrastructure, overburden, those things. তাৰ বাহিৰেও we can say legislations which are colonial era, colonial legacy. মানে আমি এটা decoloniality কথা কৈ থাকো, এটা আছে IPC CRPC এখন হৈছে. I am very sure you will get a question on those things, not directly, but মানে এটা বেলেগ context of what decoloniality ৰ ওপৰত, মানে decoloniality শব্দটো আমি পঢ় পাই আছিলো ন, যে we want to get rid of the colonial legacies which are creating roadblocks for our progress. So এইবিলাকৰ কথা আমি কৈ থাকো, but at the same time পঞ্চায়ত আমাৰ এটা পাৰ্ট হয়, আৰু আমাৰ যিখিনি আমি ৰিফৰ্ম কৰিছো ন, ক্ৰিমিনেল ল ৰিফৰ্মছ, এইবিলাকতো আইডিয়া ইজ ডিকলনিয়েলিটি অনলি না. So মানে we want to get rid of the colonial legacies. So no, decolonization to বেলেগ. Decolonization মানে কলনি নাইকিয়া কৰা, decoloniality and decolonization দুটা বস্তু বেলেগ. কেনেকে বেলেগ হয়? Decolonizationত কি হয়? Decolonization মানে when মানে to be independent, to be free. এটোতো আমি 1947তে হল। এনেকুৱাটো বিভিন্ন এছিয়ান আফ্ৰিকান কান্ট্ৰিজ were decolonized, but decolonial হোৱা নাই। Decolonize হৈছে, decolonial হোৱা নাই। তাৰ মানে কি? Colonialism is a state of mind. What state of mind? The state of mind that believes that you need the approval of the West to be assured that you are doing well or you are progressing. Hey, tendency to amar etiao ase, whatever steps, whatever way, whatever progress that we do, we always look for Western approvals. We always look for whether what the prominent people in the West are speaking about it. So hey too, that is our colonial mindset. So ami mane intellectually amar mane we have submitted ourselves to the wisdom of the West. So that has been because of the systematic intellectual domination of the West. That is the major reason, but we need to get rid of it. So hetu karone this is purportedly the changes in criminal laws are intended towards this, but if you are still keeping 7 to 75% of the content, then just changing the name does not make you decolonial. Police Act বা আজি আমি পেপাৰ পালো এই মেৰিটেল ৰেপৰ কথাটো, এতিয়াও নতুন লটোতো মেৰিটেল ৰেপ has not been considered a crime. তাতে এতিয়াও আছে যে in the section on rape তাতে এটা exception আছে যে any sexual intercourse by a husband with a wife who is not a minor will not be considered as a rape. Samana, you are just a property at the hand of your husband. That is the idea that criminal laws still look at women. So tamane ki ami decolonial hoise jano jetu Victorian era jetu British era jetu idea hetu eta ami etiao asu hoy na jetu to British e banai jalo. তাৰপিছত infrastructural issues আছে, like lack of modernization, lack of technology adoption. We not যদি আমি CCTNS ৰ কথা কওঁ, net grid ৰ কথা কওঁ, but technology wise it is still based on basic primary human instinct. আমি ধৰক মানে ক্ৰাউড মেনেজমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত এইবিলাকতো কি কৰো, এতিয়াও সেই লাঠি লৈ পেলাই যাওঁ ন, ড্ৰোন চোন লৈ পেলাইতো আই ডাউট মানে আগতীয়াকে এন্টিচিপেট কৰি ওকে কোন কোন হয় কোন এনে কৰিব পাৰে ন, ড্ৰোন দি পেলাই চালে যে ওকে আসল বদমাছ কেইটা কোন কেইটা, হু আৰ দ্য ইনষ্টিগেটৰ্ছ, টাৰ্গেট কৰি সিহঁতক ধৰি নিব পাৰে ন। অকল
আমাৰ টেকনলজিৰ নামত অফিচত কম্পিউটাৰ এটা বহাই দিলে টেকনলজি নহয়তো। পুলিচিঙত ইনভেষ্টিগেশ্যনত আমি টেকনলজি ইউজ কৰি পেলাই বেটাৰ হেৰি কৰিব পাৰিছো নাই? প্ৰেডিক্টিভ এনালাইচিছ বেটাৰ হৈছে নে নাই? অফিচবিলাকত এটা এটা কম্পিউটাৰ আছে। কম্পিউটাৰত কি চলি থাকে? চলিটেয়াৰ চলি থাকে ন? তাৰপিছত কিছুমান ইনষ্টিটিউচনেল ইছ্যুজ আছে। পুলিচ এজ এন ইনষ্টিটিউচন, লাইক দেয়াৰ ইজ নো এফেক্টিভ একাউণ্টেবিলিটি। কিবা এটা ঘটনা হলে মেক্সিমাম কি কৰে? ট্ৰান্সফাৰ। অভাৰবাৰ্ডেনটো হয়, ষ্ট্ৰেছটো আছেই, তাৰ উপৰিও lack of training is an issue for at least introductory training to পুৰা হয়। এতিয়া পল্লৱীহঁতে গম পাব যেতিয়া APSC সোমালে, আপোনালোকৰ যিটো ট্ৰেইনিং হ'ব শ্বিলঙত, মানে ইট উইল বি মানে ইকুইভেলেণ্ট টু আৰ্মি ট্ৰেইনিং। গোটেই ল'ৰা ছোৱালী কোনো মাপ নাই, চেম এক্টিভিটি, মানে হেভি ট্ৰেইনিং হয়, প্ৰপাৰ ট্ৰেইনিং হয়, যিখন আমাৰ নৰ্থ ইষ্ট নেপা আছে না, নৰ্থ ইষ্ট পুলিচ একাডেমি, তাত হয়। চ' লেক অফ ট্ৰেইনিং এটলিষ্ট পিছৰ লেভেলতো আজিকালিতো এইবিলাক BMI CMI লৈ পেলাই মানে the current DGP is quite active about it. পিছত দেখোন এইকেইদিন অহা নাই। But there is an effort to ensure that you get on trainings at various levels, but lot needs to be done, because we are talking pan India, so there are issues. তাৰপিছত কিছুমান সামাজিক ইস্যুজ আছে। ইণ্টাৰেষ্টিং কথা, এনেকডট এটা I will share with you in 2 minutes. I don't know মই আগতে কৈছো নে নাই। এজন পুলিচ অফিচাৰে তেওঁৰ মানে হেৰিয়ত লিখিছিলে, মেময়াৰ এখন লিখিছিলে। চ' তেওঁ কৈছিল এটা জেগাত গৈছিলে, মানে ৰেড কিবা ইনভেষ্টিগেট কৰিবলৈ, মানে হেৰি আৰু পুৰা ফুল্লি প্ৰিপেয়াৰ্ড গৈছে। তাৰপিছত যিখন থানা আছে সেইটো এৰিয়া, তাতে গৈ পেলাই চিনিয়ৰ পুলিচ অফিচাৰ তেওঁ গৈ পেলাই তাত বহিছে। তেওঁৰ দুটা পাৰ্টি মানে কামাণ্ডো পাৰ্টি হেৰিয়ত আছে, মানে ফুল্লি ইকুইপড, ৰেডি, মানে গাড়ীত বহি আছে। যাতে চাহ তাহ দিব আহিছে, চাহ তাহ দিব অহা ল'ৰাটোক ক'লে, সুধি পেলাই ক'লে, যাচোন চাই আহ, তাত কেইটা মানুহ আছে, মানুহকেইটা আছে চাই আছোন চাই, গাড়ীত সি গ'ল, গৈ পেলাই আহি পেলাই কৈছে কেইটা আছে, এটা সুধিলে, কৈছে মানুহ নাই ন তাত। তাৰপিছত এইটো চক খাই গ'ল, ক'ত গ'ল ইহঁতি? তাৰপিছত কৈছে আকৌ কৈছে নাই মানুহ নাই তাত। তাৰপিছত সুধিলে, তাৰপিছত ইহঁতিও গ'ল। তাৰপিছত ল'ৰাটো সুধিলে, আছে চবটোতো পুলিচ ক'ত যাব, নাই। কৈছে নাই মানুহ নাই, পুলিচে আছে, পুলিচে আছে, মানুহ নাই। that was the version of that boy. মানে শ্বেয়াৰ কৰিছে, যেতিয়া ৰিয়েল ষ্টৰিয়ে হ'ব, পুলিচ অফিচাৰ এজনে শ্বেয়াৰ কৰিছে। চ' যিটো আমাৰ মানে জেনেৰেল পাব্লিক অপিনিয়ন এবাউট পুলিচ, that is not positive. মানে য'ত মানে মানুহ আৰু পুলিচৰ মাজত আমি এটা ডিষ্টিংগুইছ কৰো ন, এইকেইটা মানুহ নহয়, এইকেইটা পুলিচ হয়। Have I told this thing before? I might be repetitive. নাই কোৱা যদি ঠিকে আছে। So non-friendly attitude, lack of access to poor and marginalized, the way that they behave with common people is very sad.
তাৰপিছত কিছুমান functional problems আছে, functional problem like এটাটো মই ক'লোৱে politicization শব্দটোৰ অৰ্থটো এইটোৱে যে you are not impartial আমি যেটো ethicsত পঢ়িছিলো ন the impartiality and non-partisanship and impartiality. So মানে when you become kind of a partisan or impartiality আপনার নাইকিয়া হৈ যায় তার মানে you are not doing your duty professionally. You are influenced by your political leanings or political pressures because there will be political bosses. So whoever is your boss, you are acting based on the that directive. Although yes, political header আমি follow কৰিব লাগিব, but বস্তুটো এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে আজি যেটো আমাৰ হয় ন যে এটো পাৰ্টি আহি গ'ল এনেকুৱা টাইপৰ মানুহখিনিক আমি এনকাৰেজ কৰিম বা এইখিনি মানুহ আগত আহিব বেলেগ এটা পাৰ্টি আহি গ'লে বেলেগ এইখিনি মানুহ আহি যাব চবৰে হেতৰ মাজত হেৰি থাকে ই বিজেপিৰ মানুহ ই কংগ্ৰেছৰ মানুহ ই বেলেগৰ মানুহ আমি ওয়েস্ট বেঙ্গলত দেখা পাইছিলো ন ওয়েস্ট বেঙ্গল ডিজিপি লৈ পেলাই যেটো ইনসিডেন্ট হৈছিল তাৰপিছত লো কোৱালিটি and politicization and criminalization ক'ব পাৰো police are acting like criminals. In fact বহুত ক্ষেত্ৰত there are involvement of police in criminal activities. তাৰপিছত low quality of investigation তাৰপিছত custodial torture it is rarely done these days but still they exist. তাৰপিছত lack of adaptation to new age crimes like say cyber organized crime. Doubt যিবিলাক কৰি আছে মুম্বাই পুলিচ no doubt to glamorize কৰি দিছে the response of Mumbai police by Bollywood. It has been glamorized এটো মানে এটো glamorize কৰাৰ কাৰণো আছে because Bollywood are the মানে victim বুলি নকওঁ but they have to bear the brunt of the মানে underworld. So এটো এটা তেওঁলোকৰ মানে এটা হেৰিও আছিলে বলিউডৰ but organized crime is still rampant. আমাৰ ইয়াতে চাওক না drug rackets come extremist rackets. They are functioning at the same level, narco terrorism and all. So এইবিলাকৰ against we see that there are issues. This ইয়াৰ বাহিৰেও it is important for you to note a very famous case which became the guideline for reforms. So Supreme Court judgment with respect to Prakash Singh. Prakash Singh was former DGP of UP. So Prakash Singh case 2006. This became the framework for police reforms. So it talked about mainly few things it talked about. So here we will discuss it. So it talked about establishing State Security Commission and National Security Commission. Purpose to ki jate politicization নহয় transfer posting বিলাক they do it in a manner which is transparent and adequate professionalism and expertise is maintained and to ensure that যেটো personal management or যেটো বস্তু ন again main area is transfer posting promotion এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত
it is kind of done by a professional and accountable board. Kiba eta hole central level to state level to there will be bodies. Tarpisot, it talked about merit-based appointment of DCP. DCP appointment is a very controversial issue in some cases. Keteba supersede kore junior ok di state government or liking disliking ebilak thake. So hetu loi pelai mane again professionalism impact kore. So Prakash Singh case of Supreme Court hetu observe korisile that there is issue with appointment of DGP. So it should be merit based. That is the idea. So actually it highlights the problem that there is a strong suspicion by the Supreme Court that the appointment of DGP is politicized. Tarpisot talked about, or it suggested that there should be a minimum tenure for SPs and above. SPs hoc বা আমাৰ এইবিলাক থাকে OC হেৰি থানা ইনচাৰ্জ এইবিলাক মানে এটা জেগাত আপুনি পোষ্টেড আছে ফিল্ড লেভেল পোষ্টিং বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত মানে বেসিক্যালি ইট ইজ টকিং অ্যাবাউট ফিল্ড লেভেল পোষ্টিং SPs এন্ড ফিল্ড লেভেল কমান্ডিং পোষ্ট যিবিলাক কমান্ড পোষ্ট যিবিলাক থাকে এইবিলাকত মানে tenure should be minimum of 2 years. That you can do some meaningful changes at ground. Tarpisot, it talks about separating, again, same recommendation, investigation from law and order. Investigation from law and order. It also, কিছুমান reforms হৈছে যেনেকে এইটো police complaints authority at the state যাতে মানে any complaint আপোনালোকে পাৰিব কাৰোবাৰ ওপৰত যদি কিবা কমপ্লেইন থাকে there are উলুবাৰীতে আছে police complaint authority so এইবিলাক recommendation দিছিলে হেৰিয়ে State Security Commission or National Security Commission, actually it is meant to reduce political and bureaucratic interference in day-to-day functioning of the police department. Is into investigation influence so shield kind of that there is a central authority and state level authority that a politicization no hoy aro tar uporiu there is a police it recommended setting up of a police establishment board. Police establishment board is for service matters. Service matters actually a transfer posting or a commission and opera commission policy level at come correct overall framework bonot come correct that it's kind of an umbrella organization for the police so that it can be protected or it can shield the police forces to act in an impartial and professional manner. So there it will frame certain policies to guide its functioning. But service related matter to within police also there is a lot of you can say influence and non-merit considerations are involved. So hebilan sate nohoy there Prakash Singh committee or in Prakash Singh case Supreme Court suggested that there should be establishment of a police establishment board to deal with service related matters so that all decisions like transfer posting promotion are based on purely merit consideration. I hope you are not feeling burdened. You're just familiarizing yourself with certain important points with reference to policing. The police at major issue, technology, infrastructure, independence,
overburden, law and order investigation, এইবিলাক কথা আমি লিখিব লাগিব। তাৰপিছত নীতি আয়োগ also came up with certain recommendation for police reforms in its strategy for New India document. Strategy for New India বুলি আছিল। So there it talked about a model police act. Model police act center create কৰিব লাগে, which should be followed by other states. And it also talked about outsourcing of non-core functions. Outsource কৰা কথা কৈছে। মানে মেবি কিছুমান মানে ধৰক ইভেন্ট মেনেজমেন্ট টাইপ ফাংচন কিছুমান কাম কৰে ন পুলিচে, সেইবিলাক যাতে মানে ইট ইজ এ সাজেশন। তাৰপিছত এগেইন এনকাৰেজ women participation. That is widely felt. The percentage or ratio of women in police is not good. Then it talked about transparency in transparent posting. Transparent posting of head, there should be transparency. Then it also talked about creating a separate cadre for cyber crimes. Cyber crimes or karne separate cadre eta kotha hoise. My Government of India police modernization scheme eta choli ase, etur under বিভিন্ন technology adoption e hok etia bilak ache amar infrastructure upgradation thana bilak etia loke jodi jay, those are quite good. Technology wise, infrastructure wise modernization hoi ase. There is a suggestion that Delhi police to kind of 8-hour shift or kotha koi ase. Practically no hoenge, you are always on duty kind of. So as a way forward we can talk about smart policing. Smart policing it will involve the people using technology, being sensitive, ebila kotha ahi jabo. Yeah, in fact, again, he has made an acronym of SMART force. SMART কি কৈছে নাই? Strict and sensitive, modern and mobile, A for alert and accountable, R for reliable and responsive, T for techno savvy and trained. Tour জবৰদস্তি বনাই দিছে আৰু smart police. This is the idea of smart police. এটা টেকনলজি ক্ষেত্ৰত এইটো কথা হ'ব পৰা ফৰেনচিক সায়েন্স এটো এড কৰিব লাগিছিল টেকনলজি ফৰেনচিক সায়েন্সটো এড কৰি দিব ফৰেনচিক্সত আমাৰ মানে এক্সপাৰ্টিজ ইজ কোৱাইট লো আমাৰ number of labs that we have that is inadequate expert personnel is inadequate আৰু public places bilakot similar infrastructure lage for better policing, like say CCTV cameras, enough of lighting. Those things are not there, na? Conclusion etu di dibo pare. Smart police Prime Minister Modi has suggested a smart and ebilak please bori jabo.
কোভিডৰ সময়ত পুলিচ প্লেড এন আউটষ্টেণ্ডিং ৰল আৰু পিটনো দিছিল বহুত হেৰিৰ ক্ষেত্ৰত লকডাউনত বাট এজ এ ফ্ৰণ্ট এণ্ড কি কয় এইটো হেৰি কি ফ্ৰণ্ট ৱাৰিয়াৰ্ছ নেকি কোভিড ৱাৰিয়াৰ্ছ আৰু কাইণ্ড বহুত এক্সাম্পল আছে পুলিচৰ ফ্ৰণ্টলাইন ৱাৰিয়াৰ্ছ আছে ডান চ' কিছুমান পিটন কি হ'ল কিছুমান পিটন খোৱা মানুহে চুম বান্ধি বহি থাকে ছাৰ পিটিছিলে যে টাইমত মানে কিছুমানে সঁচাকে পিটন খোৱা কামেই কৰিছে ছাৰ মানে ঘৰত কৰিবলৈ একো নাই বুলি ওলাই গৈ জিটি কৰি ফুৰিছে মানে সিহঁতক দেখি আউট অফ মানে ফ্ৰাষ্ট্ৰেশ্যন দুটামানক কোবাই পঠালে বাকীবোৰ নোলাব বুলি কোবাই পঠাইছে মানে না হয় আমাৰ মানুহবিলাক কম ধনী ঘৰত থাকিব পাৰে নেকি মানুহে মানে কি কৰিম মানে আমি যে ছাৰ এনেকে বেষ্ট ঘৰত থাকো পানিচমেন্ট আছিলে নি পেলাই যে আধা ৰাস্তাত এৰি দিছিলে খোজকাঢ়ি আহিবলৈ সেইটো বেষ্ট টাইপ অফ পানিচমেন্ট লাগিছিলে মোৰ নাই এইবাৰ আমাৰ ক্ৰিমিনেল লৰ এমেণ্ডমেণ্টত যে কমিউনিটি চাৰ্ভিচৰ কথাটো দিছে এইটো একচুৱেলি বহুত দৰকাৰী হয় আমাৰ গোটেই মানে চাফাই কৰ্মচাৰী দৰকাৰে নাই এইবিলাক কাৰণে আচলতে আমি গোটেই লেবাৰ ফৰ্চটো এই সোপাকে পাই যাওঁ এই সৰু সুৰা কিবা কিবি গণ্ডগোল কৰা মানুহক এইবিলাকে কৰিব দিব লাগে চাফা কৰ এইখিনিত পুৰা পানী মাৰ ধূলি হৈ আছে পানী মাৰ এইবিলাক প্লাষ্টিক খিনি চাফা কৰ এটা জেগাত গোটা এই টাইপৰ কাম দিব লাগে পানিচমেণ্ট গোটেই ইণ্ডিয়াৰ কমিউনিটি চাৰ্ভিচিঙত যদি মানে লগাই দিয়া আছে প্লাষ্টিক পলিউশ্যন বহুত কমাই দিব পাৰিব পুৰা আৰু সেইটো মানে জেলত থকাতকেও মানে তাৰ কাৰণে বৰ লাজৰ কথা হ'ব মানে তাক একদম পুৰা এনেকুৱা ইউনিফৰ্ম পিন্ধাই কৰাব লাগিব কাম জেলৰ ইউনিফৰ্ম এটা বনাই দিব লাগিব যাতে মানুহে গম পায় ওৱান ইউনিফৰ্ম ফৰ অল কয়দী কয়দী মানে জেলত থকা কেইটা নালাগে কাৰণ এই মানে জেলৰ ছাৰ লাগে কমিউনিটি চাৰ্ভিচিঙৰ খিনি ওৱান নেশ্যন ওৱান ইউনিফৰ্ম তেতিয়া মানে অল ইণ্ডিয়া গম পাই যাব ন এইকেইটা কমিউনিটি চাৰ্ভিচিং কৰা মানুহ এই লেতেৰা নকৰিবি এইটো এটা কথা কাৰণ নিজে চাফা কৰিব লাগিব পিছত হয় এইবিলাক লাগে আৰু কাৰণ মানে আমাৰ চাইকলজি অদ্ভুত আমাৰ আজি দেই ৰাতিপুৱা মই ফিল্ডত গৈছো এনেই খোজকাঢ়িবলৈ ক্ৰিকেট খেলি আছে ল'ৰা কিছুমানে আৰু সঁচাই কৈছো আজিকালি মই ক্ৰিকেট খেলাটো মানে এনেই খেলাটো মানে নন প্ৰফেচনেলি খেলাটো বেলেগ কথা একদম মানে বেয়া লগা হৈছে কাৰণ ক্ৰিকেটত কি হয় ফিল্ডিং চিল্ডিং কৰি থাকোঁতে বহুত এনেই থাকে ন মানুহবিলাকৰ টাইম আৰে ফিল্ডাৰে একদম পুৰা শিখৰ তীখৰ খাই একদম চাধা তাধা মাৰি আছে মানে এইটো কি খেল হ'ল য'ত নেকি মানে প্লেয়াৰটো ইনভলভে নহয় মানে সেনেকে থাকিবলৈ পায় বেয়া খং উঠিছে মাজে মাজে মানে প্লেয়াৰ কেইটামানে গৈ সেই চুকত গৈ ৰাতিপুৱা 6টাতে চিগেট খাই আছে So that is not a right way to approach any sports. Workplace changes কিছুমান আমাৰ হৈছে in the last few years. We are seeing new things, especially in India also. So general এইবিলাক কিছুমান মানে kind of trending topic. এবাৰ UPSC-ত এখন essay আহিছিলে আপোনাৰ কি চিজন আৰু মোক কৈ আছে নামটো Fitness and healthcare. এখন আহিছিলে Fitness and healthcare. Latest fad
in urban India. Itu হৈছিলে 2013-তে। তো বহুতে এইটো কৰিব পাৰে যে ফেড মানে কি গম নাপায়। But the question is ki a new trending thing, a new thing that is happening in the society that you live in. Those become the the areas where questions can come from. So obviously ইয়াৰ ভাল কথা এটা আছে, কিন্তু আমি ঠিক যিবিলাক পাওঁ ন যে মানে বডি চেন্ট্ৰিক আইডিয়া বা মানে you're too much into yourself. So সেইটো এটাও এসপেক্ট আছে। হেলদি এসপেক্ট, হেলথৰ এসপেক্টটোৰ পৰাটো ইট ইজ এ পজিটিভ ডেভেলপমেন্ট, বাট অবসেসিভ সাইকোলজিকেল ডিসঅৰ্ডাৰো হৈ যায় ন মানুহৰ, নাখায় কিনাবলৈ গৈ। তো এইবিলাক এনেকুৱা থাকে। চ' আজিকালি ৱৰ্ক প্লেচৰ ক্ষেত্ৰত এতিয়া কি হয়, ৱৰ্ক প্লেচৰ ক্ষেত্ৰত আমি আজিকালি নতুন কিছুমান টাৰ্ম পাওঁ, এইবিলাক পুৰণা টাৰ্ম হয়, ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে নতুন। মুন লাইটিঙৰ কথা পাওঁ, তাৰপিছত হোৱাইট কুইটিঙৰ কথা শুনিছো, তাৰ পৰা গ্ৰেট ৰেজিগনেশ্যন মাজে মাজে আমি শুনা পাওঁ। ৱৰ্ক ফ্ৰম হোমটো কুৱেশ্যন আহিলেই আপোনালোকৰ যোৱাবাৰ ন ৱৰ্ক ফ্ৰম হোম। চ' organizational changes has happened in the workplace, and eto related বিভিন্ন experts কৈছে like 70-hour work week or কথা Nayan Mutiye কয়, and then he is not very supportive of the idea of work from home. So এইবিলাক কথা থাকে। So change, মানে the nature of the workplace is changing, primarily driven by technology, and also the fact that there are many economic shocks which are forcing companies to trim their workplaces or cut their expenses. So বিভিন্ন খৰচ, maintenance এইবিলাকৰ কাৰণে মানে this factors come into picture, because মানে যিটো ফেক্টৰী বেসড ৱৰ্কফোৰ্চ আইডিয়া ন, যিটো আমাৰ এতিয়া অফিচ বিলাকৰ যিটো ষ্ট্ৰাকচাৰ, সেইটো কি আমি যিটো ইণ্ডাষ্ট্ৰী 2.0 যিটো আমাৰ হৈছিল ন, ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৰিভলিউচন 2.0 নেচাৰটো কি আছিল যে ফেক্টৰী প্ৰডাকশ্যন। এই তাত যিটো ষ্ট্ৰাকচাৰ আছিল যে মানুহ এটা আহিব লাগিব, আহি কাম কৰিব লাগিব, ফিজিকেল ৱৰ্ক আছিল ন। So that becomes the way in which you will work. So এইটো ক্ষেত্ৰত মানে these things are changing right now. Just hold on. তাৰপৰা বিভিন্ন social media trends হৈ থাকে এইবিলাকৰ লৈ। So what I want you to do is gig worker কথা থাকে। So কিছুমান trends বিলাক just you should know the definitions, okay? So work from home আমি কেনেকৈ define কৰিব পাৰো? It is the work being done remotely instead of at an office. তাৰপিছত instead of an office, তাৰপিছত quiet quitting-ৰ কথা আমি শুনো। quiet quitting মানে কি? It means you are doing the bare minimum tasks involved with your assigned role. Whatever your assigned role is, you're just doing your bare minimum stuff. Then moonlighting মানে কি? Moonlighting means
practice of working at an extra job, especially without letting your employer know. Especially without telling your main employer. এইটোতো আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট ছেক্টৰতো কৰে বহুতে মুন লাইটিং। চৰকাৰী চাকৰিটো মানে গিভেন আৰু মানে সেইটোতো পায়ে আছে, সেইটো কথাই নাই। আৰু লগতে ধৰক বেলেগ কিবা কৰিব, বেলেগ ক'ৰবাত কিবা এটা কাম মানে প্ৰাইভেট কিবা এটা তেওঁ নিজৰ কাম কৰিব বা এইবিলাক। So you are not allowed, especially government sector, you are not supposed to go for a second earning. তাৰপিছত মাজে মাজে আমি শুনা পাওঁ the great resignation of কথাটো। Great resignation, nothing great about it. It is the fact that large number of people are leaving their jobs. Large, great in terms of numbers. So large number of people leaving jobs, leaving their jobs. Like মই দিছিলো boring accounting job because I found this job interesting. Teaching it attracted me. Teaching and education attracted me as a sector. Gig মানে কি? A person who participates in a work agreement or work arrangement and earns from it outside of traditional employee-employer relation. Example is your Uber driver or your Zomato guy. He is a worker. He is working under an employer, but the nature of his work is different from, say, a factory worker or who is under the strict protocol of the employer. It's not something similar. এতিয়া questions আপোনালোকৰ এইকেইটা মই just to make you familiar কি quiet quitting মানে কি, moonlighting মানে কি, gig worker, resignation এইবিলাকৰ কথাটো আপোনালোকে জানিব। But what you will get possibly in GS paper 1 is a question of its implications. মানে এনেকুৱাকে questionটো আহিব পাৰে, what are the implications of the changes that is taking place in the workplaces across the world in or India perspective, but the changing workplaces and its impact on family, impact on individual, impact on the organization. A concerned organization report can go impact for it. You might get a question. Okay, so with that in mind, the most important part, what is the implications? So আমি যদি ইন্ডিভিজুৱেল লেভেলত যদি আমি চাওঁ the implications of these new emerging trends in employment, so individual levelot আমি positive যদি প্ৰথমতে চাওঁ, then we can see that it is creating opportunities for upskilling opportunities. You are getting the opportunity to work in multiple places. You are working, you can work as a gig. You can upgrade your skill and then ask for more money. So upskilling opportunities are there. Then it kind of encouraging your entrepreneurial interests. You want to start a venture. This is something positive regarding those development. Then you can say, তাৰপিছত আৰু পজিটিভ কি আছে?
You can say at an individual level, your personal mandate, your personal interest, personal likes and dislikes, they are superseding. Personal mandate is over the predominant economic mandate. আমি যেতিয়া এটা organized workplace এটাত কাম কৰো, the personal mandate takes a back seat. And the predominant economic logic or economic mandate creates the necessary conditions for your work relationship. But in this type of new trends, we see that for individual, his personal mandate gets priority. আজি যদি কাবাৰ কৰিব মন নাই, নকৰিব, তাৰপিছত নেক্সট একমাহ কৰিব, এনেকুৱা কথা কিছুমান থাকে। But not necessarily কি যেতিয়া বিচাৰে তেতিয়া পাবই কাম, সেইটো এটা প্ৰব্লেম। The steadiness of your regular income in a organized structure, that is something else, হয় না? এই security to এটা matter করে। So you should know what you are getting. There is instability in income, but then you can go for upskilling yourself. You can go for potentially rising to any level you want with right opportunities. Now at individual level, আমি যদি চাওঁ, these new initiatives, what are the negatives? That are to low salaries compared to what you get in big any organized sector. You will get more if you are in an organized workplace working at a fixed factory time. So there you will get more salary. Yeah, to skill level low kotha no. Yeah, so generally the salaries are low. Then one major factor for individual is the trust deficit, because again you are not part of an organized structure, you are not under any conduct rules. আমি তো কাইলে গভর্নমেন্ট সার্ভেন্ট হয়ে গেলে আপোনালোকৰ এইবিলাক থাকিব ন, conduct rules থাকিব। So the employer can safely assume that your behavior will be restricted to an extent. But ইয়াততো কোনো নাই ন, কাইলে মোৰ দিব মন গ'ল নকৰিলো, কাইলে কৰিব মন গ'ল কৰিলো, সেনেকুৱা টাইপ হয় ন। ট্ৰাষ্টৰ ওপৰত চলে। ট্ৰাষ্ট is something that is you cannot say it is a very stable thing. তাৰপিছত physical and mental health challenges ahe because of the uncertainty of this nature of work. And you can say it is your home is supposed to be a private place, but when your home becomes your work, then all the privacy is gone. So আমি লিটাৰেলিও দেখা পাইছো ন, কিছুমান ভিডিঅ' ভাইৰেল হয় এইবিলাক ৰিলেটেড, হয় না? So against privacy of homes for an individual, these are the concerns, হয় না? Are you able to appreciate these things? আৰু কিবা এড কৰিব লাগিলে কৰি ল'ব যদি ভাবে। মোৰ মতে this is enough. তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো বা এনালাইজ কৰিব পাৰো for the family. For family, these developments, what are the positives of this development? Positives is that supposedly quality of life will be better because you have your choice. At most cases, quality of life can be better. Then flexibility ensures that your family priorities are not compromised. তাৰপিছত in a way it provides opportunity for
ওমেন মানে ওমেন অকল ওমেন নহয়, দ্য হোম বাউন্ড ওমেন টু ওয়ার্ক thus enhancing empowerment and financial security. এটা একটা পজিটিভ ডেভেলপমেন্ট হয় না ফর এ ফ্যামিলি। নেগেটিভ এটা তো মেজৰ নেগেটিভ হৈছে ৰাইজ অফ শ্যাডো পেণ্ডেমিক হয় না, মতা মানুহবিলাক ঘৰত থাকে আৰু we see that husband and wife good relation কেতিয়া থাকে, যেতিয়া আঁতৰে আঁতৰে থাকে। বেছি সময় ওচৰত থাকিলে it is not healthy হয় নাই? দেখা পায় নাই দেউতা মাহঁতক বেছি সময় একেলগে থাকিলে কাজিয়া লাগে নাই? মানে প্ৰব্লেম মানে আঁতৰতো থাকিব নোৱাৰে, ওচৰত থাকিলে কাজিয়া লাগি থাকে। আমাৰ ক্ষেত্ৰতো সেনেকুৱা, চবৰ ক্ষেত্ৰত সেনেকুৱা, বাট পেণ্ডেমিক ইজ শ্যাডো পেণ্ডেমিক ইজ ডিফাৰেণ্ট, ডমেষ্টিক ভাইলেন্স দ্যাট ইজ এ ডিফাৰেণ্ট লেভেল অল টুগেদাৰ। But there is a definite rise in domestic violence. Shadow pending over double question I said. Inflation. Inflation is high, and these sectors they do not account for inflation. No, the organized workout you get DNS allowance and all those things that daily the inflation is when you're adjusted, your salary is adjusted for inflation. বছৰে বছৰে আপোনালোকৰ চাকৰিত গম পায় ন কেনেকে দৰমহা বাঢ়ে, এটাতো ইনক্ৰিমেণ্ট পায় আৰু দুটা ডিএ পায়। এপ্ৰিল মাহত পায়, মানে চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টত পাই যায়, ষ্টেটত অকণমান দেৰি হয়। জানুৱাৰী ডিএটো এপ্ৰিলত পায় আৰু জুলাই ডিএটো অক্টোবৰ পূজাৰ ওচৰত পায়। সেইবিলাক মজা, কিছুমান মানে চাকৰিৰ মজা কিছুমান আছে, এছচিঅ দৰমহা চৰমহা পাই থকা চাকৰিবিলাকৰ কিছুমান আছে। এটলিষ্ট ফাইনেন্সিয়েল এছপেক্টত ইউ নো যে 30 তাৰিখে পইচাটো সোমাব, সেইটো এটা ডেফিনেট আপোনাৰ প্লেনো বনাব পাৰে ন। তাৰপিছত if you are talking from the perspective of the organization, the organization that has this sort of work relationship, so for them what is the positive? Positive is that they are able to diversification কৰিব পাৰে, নহলে ওৱান ডাইমেনশনাল হৈ থাকে ন এটা ফেক্টৰী বেসড প্ৰডাকশনতে যদি থাকে। তাৰপিছত it reduces their standing cost, যিবিলাক ফিক্সড কষ্ট কমে, cost reduction. তাৰপিছত when you are, you can say, focusing on diversifying your work, or you are giving the freedom to the people to work on their own way, so you can kind of now focus more on target, মানে target bound হ'ব পাৰো rather than time bound. টাইম বাউণ্ডৰ কথা কেতিয়া থাকিব, যেতিয়া আমি অফিচত থাকিব লাগে ইমান টাইমৰ ভিতৰত হ'ব লাগিব, বাট এতিয়া আমাৰ টাৰ্গেট যে এইটো টাৰ্গেট মানে এটা টাইমৰ হেৰিতে থাকিব। কিন্তু অফিচ বিলাকত আমাৰ কি হয়, অফিচত আমি এইটো কাৰণে থাকো যাতে টাইমটো পাছ হয়, টাইমটো শেষ হয়, কেতিয়া ঘড়ীটো 6টা বাজিব, কাৰণ কাম চাওক, মই একদম মানে অনেষ্ট অপিনিয়ন কৈছো, আমাৰ চৰকাৰী অফিচ বিলাকৰ এইটোতো এনেকুৱা চৰকাৰী পাৰ্চনেলৰ যে কামটো কেতিয়াও শেষ নহয়। মই চাকৰিত জইন কৰাৰ আগতেও কাম আছিল, চাকৰিত শেষ কৰাৰ পিছতো কাম থাকিব। চ' কাম শেষ কৰালৈ প্ৰায়ৰিটি কাৰণে মানে মেজৰিটিৰ নাথাকে, মানুহৰ তাতে কেইজনমানৰ থাকিব, জেনেৰেলি এনেকুৱা মানুহ থাকে যাৰ মানে who has high integrity and who has high dedication of service, but in general I'm telling you be aware, maximum people are such ki they feel ki তেওঁলোকে জন্মৰ আগতো কাম আছিল এইটো অফিচত, জন্ম এতিয়া after their retirement also there will be work, so they should not interfere too much. এনেকুৱা টাইপ এটা এটিটিউডত থাকে, মানে তেওঁলোকৰ অফিচতো এইটো টেবুলত বা হেৰিয়তো ফাইলটোতো আহিবই থাকিবই, টাইম বাউণ্ড হৈ থাকে তেওঁলোক, টাৰ্গেট বাউণ্ড বা ৱৰ্ক বাউণ্ড নহয়, টাইম বাউণ্ড। যেতিয়া টাইমটো শেষ হ'ব তেতিয়া আজি কাম হৈ গ'ল, কাম কিমান কৰিছে জানে, ঘন্টাটো গ'ল মানে ইয়ৰ ৱৰ্ক ইজ ডান, মানে হাউ মানে ডেট ইজ, তেনেকে মানুহে নিজৰ লাইফ পাৰ কৰি দিয়ে, দৰমহা পাই যায়, লাইফ চেছ হৈ যায়, এণ্ড মানে
You spend your whole life not knowing what you did. Just some money got credited to your account and you felt that you are working. পইচা নোসোমালেও যদি you can feel that you are working only, that is the real parameter of work. আজি কিবা আপোনাৰ কপাল ভাল আছিল, there is a mechanism which ensures that salary will be credited at a fixed date. Does that ensure that you will work? No, it doesn't. আরে মানুহে নিজৰ টাৰ্গেট নিজে সেট কৰে আমাৰ অফিচবিলাকত, ইমানহে কৰিম মই আজি। এতিয়া এতিয়া লাহে লাহে এতিয়া জুন জুলাই মে' জুন জুলাইত বন্ধ কম থাকেতো, আগষ্ট ছেপ্টেম্বৰ পোৱাৰ লগে লগে আকৌ পূজা চূজা চিজন আহি যায়তো। চ' মানুহবিলাকৰ কেনেকুৱা আৰু পূজাৰ পিছত আহিব আপোনালোকে, কিন্তু যেতিয়া চাকৰি কৰিব একদম কৰিব আৰু দেই, চাকৰিয়ে কৰিব ভালকে, মানে বি থেংকলেছ, চান্সে নিদিব মানুহক বদমাচি কৰিবলৈ, সুবিধা ল'বলৈ নিদিব। মানে প্ৰথমৰ পৰাই, আৰু এনেকুৱা নহয় যে মই আগতে চাই লওঁ, আগতে মই মানে হেৰি কৰি লওঁ, এছেছ কৰি লওঁ কোন কেনেকুৱা, আগতে আপোনাৰ নিজৰ এটিটিউডটো দেখাই লওক যে আপুনি কি মানুহ, আপুনি মানে আৰ ইউ পাৰমিছিভ অফ অল দিছ ননচেন্স, যাতে সিহঁতে আপোনাক পৰীক্ষা কৰি থাকিব মানুহবিলাক। চেঞ্জ এপ্ৰ'চটো দেখাই দিব, কাম কৰিম বুলি কৰিব দেই। আমাৰ ইয়াতো মানে দুখ লগা কথা, চিভিল চাৰ্ভিচতো ইমান কষ্ট কৰি প্ৰিপেয়াৰ কৰি যায়, তাৰপিছত আকৌ কাম কৰিব নিবিচাৰে। ইমান কষ্টকে পৰীক্ষা এটা পাছ কৰিছে, কাম নকৰিলে হ'ব নেকি? কাম কৰিবই লাগিব ন, ইমান এটা অপৰচুনিটি পাব আপোনালোকে, ইউ উইল হেভ টু ৱৰ্ক। আমি সেইটো কাৰণে ট্ৰেইনিং কৰি আছো ন এতিয়া। চ' এইবিলাক হয়। আৰু এটা আমি দিব পাৰো ইয়াতে যে reduction in environmental impact or reduction in carbon footprint, better word, carbon footprint কমিব ন, ইলেক্ট্ৰিচিটি ইউজেছ এইবিলাক কমিব। এজ এ হ'ল অফিচত কিমান ৱেষ্টেজ হয়, পানী, ৱাটাৰ, ডাঙৰ অফিচত পানীৰ ৱেষ্টেজ দেখিলে আপুনি কান্দি দিব মন যাব, টেপ এনেই খুলি থৈ গুচি আহে। কৈছো ন, লেপটপ চেপটপ এইবিলাক যেনেকে ইউজ কৰে, লেপটপ মানে এইবিলাক অফিচৰ পিচি চিচি এইবিলাক, how can people, many people have many. Now, what are the negatives for the organization? যিটো নাৰায়ণ মূৰ্তিও কৈছিলে যে low productivity, that is মানে it is seen that when you diversify or এইবিলাক বস্তু হয়, the amount of productivity that you get in an organized workplace, that is higher compared to working from home. And conflict of interest আহে, হয় নাই? ঘৰত আছে and your priorities become changed. So for the office again, it becomes a situation where will you allow it or not. তাৰপিছত because you are working from a remote location, so অফিচৰ যিবিলাক ডাটা, যিবিলাক confidential information থাকে, so confidentiality breach হ'ব পাৰে। IPR related যদি কিবা issue থাকে, সেইবিলাক breach হ'ব পাৰে, because your workplace is diversified, chances are of it getting leaked is high. Trust deficit that suffers. তাৰপিছত for an organization, talent retention becomes difficult. Retaining talent, because the flexibility offered by these options, they kind of make you light-footed. You tend to hop from one place to another. So talent retention for an organization is a challenge. So এইবিলাক হয় for an organization. আৰু কি হ'ব পাৰে?
দৰমহা চৰমহাবিলাকো ইনফ্লেট হৈ যায় বা অকমান মানে ষ্টেবল ৰাখিব নোৱাৰে ন, ডিমাণ্ড চিমাণ্ড বাঢ়ে, বেলেগেও অফাৰ কৰে। ফ্ৰিলেন্সিং ইজ সামথিং লিটল বিট ডিফাৰেণ্ট। ফ্ৰিলেন্সিঙত কোনো এমপ্লয়াৰ নাথাকে, ইউ আৰ ইউৰ ওন এমপ্লয়ী এণ্ড এমপ্লয়াৰ। হা, বাট গিগ ৱৰ্কাৰ তাত থাকে। ফ্ৰিলেন্সিং ইজ ডিফাৰেণ্ট। If we talk about way forward in workplaces, so what we need actually to make it more productive, be it your traditional workplace or be it the new age workplaces, there need to be clear communication channels. Communications should be clear. যাতে কোনো miscommunication নহয়, but there is there is a constant inflow and people know what they're doing. It should not happen in a vacuum and people should not live on assumptions ki are moi etu hobo mor boss e etu bhabi ase sage ebilak. Communication to proper hobo lage any organization. If you are want to run it properly, then communication is something that is very essential. As বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত এতিয়া এবিলাকে এখন কি সিনেমা আছে মানি বল বুলি সিনেমা এখন আছে, চাইছে না মানি বল? তাতে এইবিলাক কথা দেখায় that to manage a sports team, communication is very important. As a player, apune bichara nai teok teamot thaka, but you want him to improve, you have to communicate to him. Just that you cannot shove him away. Sa amar Indian cricket to henukai hoy no, yak nolo mane nolo, kono communication na chai no, he doesn't know what has happened. Tar bisor participation, you should be you should allow your employees to participate in the decision making process or feel that you are part of it. Eta ki hoy ami eta jikono endeavor eta moi apnalokor logot eta sessionot asu. Now if I do not encourage your participation, then this whole exercise will feel like it is a one way monologue that is going on, and that way as a system ami to eta system ate asu no. System eta ki hoy, there are multiple units and there are relation between it. So a system to grow no. So for growth of our system, we need participation, we need clear communication, and those things are applicable to any workplaces. Then building support and commitment, self-explanatory. Develop positive relationships. If you want to bring changes in your workplace rules, then you need to implement those changes fairly. Apuni bole 5 days a week ase, suddenly apuni 6 days kori dise ba 7 days kori dise without proper consultation, proper discussion, then it will not create a ideal work culture. Any workplace related question apanaloke eta example dibo pare. Classic study that happened in 1970s in a country called Japan. What happened was that there was a study was conducted on workplace issues faced by Japanese, and mind you, Japanese are one of the hardest workers and longest workers. They work for longest durations. Jadi ekata company te bahut din thake aru bahut work hours bahut dighol thake. They work a lot. Apnalok ketaba YouTube sabosun one day work kore Japanese. ৰাতিপুৱা উঠিব 7টা বজাতে ওলাব, চাইকেলখন মেট্ৰ' ষ্টেচনত থব, যাব, তাৰপিছত এভৰিথিং কৰি আহি আবেলি ধৰক কোনোবা স্কুলত গৈ ল'ৰা ছোৱালীকো পঢ়ালে, কৰি আহি 7টা 8টাত সোমালে, ধুনীয়াকে খাই বৈ শুলে, তাৰপিছত আকৌ সেই মোৰ তো কি হৈছিলে, দেৰ ৱাজ এ ষ্টাডি ইউটিউবতটো একদম পুৰা ৰজি পিকচাৰটো দেখাই ন, এতিয়া প্ৰজেক্ট কৰি আছে যে তাততো ইছ্যুজটো থাকিবই ন, সদায়তো একে ৰবট নহয় ন আমি. So what was the conclusion of this study? It was that if your work week was 55 or more hours per week,
it can lead to an estimated 35% higher risk of stroke. Stroke hobo pare. And 17% higher risk of heart disease. Disease of all stroke and direct form of heart disease. So, in comparison to, compare if your work hours is 35 to 40. So, Japan recognized this correlation between work hours and healthy living. And so, it actually created a term for overwork death. That term is called karoshi. So you can use this term, karoshi. 55 hours and death by karoshi. Still it is a problem. In fact, study, 2016 study it says that 1 in 5 Japanese workers are at a risk of karoshi. Karoshi overworked death. Japanese work culture is very unforgiving. So, বিভিন্ন social movement হৈছে এটো related যে no more karoshi, no more heart attack, strokes, stress related malnutrition. Engineers, they survive on cold pizza and carbonated drinks. So সেইবিলাক ভোকত আপুনি ৰাতি ৰাতি আছে আৰু সেই ঠাণ্ডা পিজ্জা বা খাইছে পেপসি কোকা-কোলা লগত তাতকে আৰু কি আনহেলদি হ'ব পাৰে। Even in developed countries, overwork death হয়। আমাৰ ইণ্ডিয়াতটো ৰিপৰ্টে নহয় চাগে NCRB ডাটাত আপুনি যদি চাই let me see NCRB ডাটাত overwork death আছে নেকি যে category accidental death and suicide in India এটা বুলি আছে। ঠিক আছে সো এইবিলাক ইস্যুজ আছে মানে কাম নকৰিব আমি যেতিয়া কাম কৰিবলৈ লাগিব মানে সেইটোৱে মেনেজড হ'ব লাগে you need to take care of your body also ঠিক আছে so এইখিনি let's wind up so এইবিলাক জেনাৰেল টপ মানে কি যিবিলাক আমাৰ মানে কাইন্ড অফ ৰেন্ডম টপিকস এইখিনিয়ে হ'ব ইয়াৰ বাহিৰে আমি এতিয়া কিছুমান পলিটি টপিক চাম নেক্সট ক্লাছত আৰু we will look into that PDF that I gave you অকমান brush up কৰিম দেখাই দিম কি কি ইম্পৰ্টেন্ট আছে তাতে ইম্পৰ্টেন্ট গোটেইখিনি হয় কিন্তু একবাৰ we will go through that PDF okay হ'বনে thank you go and study